ada masalah di selang bypass. Ini ada tumpahan air coolant. Nah, kita lagi ngerjain mobil CRV nih. Ada kendala pada selang bypassnya. Oh, ini mas, ada masalah di selang bypass. Bypassnya bocor. Tempatnya aliran coolant ya? Selang lagi. Nanti bisa. Tunggu-tunggu akan saya itu. Nah, selang bypassnya ini sobek, bocor. Nah, itu fatal banget kalau nggak langsung dikerjakan, karena bisa bikin mesin overheat. Sudah sobek di sini, sudah getas. Ini bisa nyebabin overheat, malah jadi urusan gede. Ya, betul. Jadi saat ini kita lagi penggantian selang bypassnya. Nah, untuk air radiator ini nggak bisa sembarangan. Memang dianjurkan untuk pakai air coolant sesuai spesifikasinya. Jadi nggak bener, nggak bagus kalau diisi air keran, karena ada kandungan khusus pada air coolant. Salah satunya juga kandungan untuk mencegah karat. Berarti kemarin habis diganti selang udah beres, ternyata masih ada lagi kendala di water pump itu. Rembes apa sampai bocor? Netes banyak bocor. Netes. Kalau rembes kan udah sampai netes. Ini sarannya apa, Mas? Ganti. Harus ganti. Nah, ini kita lagi proses pembongkaran water pump. Water pump-nya kita copot, kita ganti yang baru. Dan juga kita akan penggantian selang-selang ya, yang berkaitan sama sistem cooling system. Nanti kita ganti semua, karena ada beberapa yang sudah kemarin sudah diganti selang bypassnya, cuma ada beberapa selang lagi seperti yang ini sudah kaku karena usia, juga usia pakai. Dia kan kena udara panas juga jadi kaku. Dan terakhir pasti nanti kita kuras untuk air radiator, radiatornya kita ganti. Tadi yang penggantian untuk namanya water pump, kita copot semua selang-selangnya juga, ini kita ganti. Kondisinya sudah kaku-kaku semua ini, jadi kita ambil langkah untuk penggantian selang-selang dan juga water pump. Jangan lupa subscribe, like bila suka, dan share bila bermanfaat. Follow juga akun sosial media kami, Instagram, Facebook, dan juga download aplikasi Gotomo. Dan mudah untuk menghubungi kami untuk layanan booking service, derek, ataupun konsultasi. Bengkel Tomo, bengkel pilihan orang cerdas.